A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Mangc gaax hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov m'jangc dorn mienh fai zoux diex nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Zoux diex nyei mienh oix zuqc benx dongh wuov meih oix hnangv haaix nor bun ndau wuov meih nyei sieqv fai mbuo nyei gu'nguaaz sieqv jangx taux. Hnangv haaix nor zoux die cingx daaih horpc, liuz aeqv, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv jangx jienv, liuz nqa'haav hingv ninh mbuo lorz m'jangc dorn, ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo oix dorng jaa caux dongh mbuo buatc wuov nyungc m'jangc dorn hnangv dongh mbuo hiuv duqv nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi jauv nor, mbuo gorngv taux m'njormh. Gorngv liuz aqv, mv baac aengx gorngv nzunc. M'njormh nyei jauv za'gengh jienv haic. Mv hiuv gorngv mbuo yiem mbong nyei mienh nziex haaix dauh bueix nziouv, mv baac yiem mungv nyei mienh bueix m'njormh hmuangx, m'njormh mv gaux. Liuz lengc jeiv nyei lunx nyei mv baan siang-mienh, nyanc lungh muonz za'gengh hmuangx, nziaauc yaac nziaauc duqv hmuangx, lungh ndorm jiez sin aanx. Mangc liuz naaiv nzauh nyei orqc, weic zuqc naaiv za'gengh zoux doqc ninh mbuo ganh. Ninh mbuo ganh zoux hoic ninh mbuo ganh, mv baac ninh mbuo mv hiuv. Ih zanc lunx se mv gaengh maaih haaix nyungc, mv baac taux ninh mbuo gox nyei ziangh hoc, ninh mbuo zorqv mv nzuonx deix ziangh hoc, zorqv mv nzuonx deix m'njormh jaax, meih hnangv haaix bueix yaac div mv jiex dongh waac horpc zuqc bueix nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo zuov ndaamv muonz jiex mbuo cingx daaih bueix, bueix taux diec hnoi lungh aanx, yaac mv hnangv meih bueix lungh muonz zanc wuov norm hoc. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih bueix duqv njormh, ei ziangh hoc bueix. Bueix njormh nyei ziangh hoc mv zeiz ga'sie zungx jienv bueix, fai mv zeiz ga'sie mun jienv bueix aqv. Ga'sie kungx liuz heng mi'aqv, kuh yiem mi'aqv, ga'sie haapv nzengc. Da'faanh haiz hnyouv sie fai ga'sie kungx mv zuqc nzauh, mv zuqc gamh nziex. Bueix njormh se longx jiex. Njormh liuz nyei daaih sin heng, weic zuqc mbuo mv maaih haaix nyungc zengc yiem mbuo nyei sin aqv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo maaih manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. hnyouv gauh maiv, meih nyei sai maiv buangh zuqc waaic. Baeqc gengh longc haic, njaaux yie mbuo daaih dongh zoux waaic sic. Baeqc haih gouv mangc daaih ziec nyaanh maiv buangh waaic sic. Tov Ziouv ceix fuqv bun aa die maiv buangh zeqc naanc. Die hnangv Ziouv hnyouv longx, gengh gouv longx, fu'jueiv zanc-zanc. Die maaih Ziouv nyei hnamv dorh fu'jueiv za'gengh longx haic. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix zuqc benx kuv die. Kuv die se hnangv haaix nor benx? Se gorngv meih maaih sieqv, meih ganh oix zuqc jangx jienv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun mbuo nyei m'dauh sieqv maaih hnyouv oix dorng jaa, liuz yaac haih maaih funx dingc gorngv yie oix longc haaix nyungc m'jangc dorn zoux nyei m'jangc dorn. Nqa'haav hingv yie maaih jaa, yie oix longc haaix nyungc mienh. Mv zeiz da'faanh m'jangc dorn naaiv haaix dauh longc zoux nqox duqv. Weic zuqc maaih deix m'jangc dorn, ninh mv zeiz puix mbuo, mbuo yaac mv zeiz puix ninh. Ziex dauh longx nyei mv baac mv zeiz benx mbuo nyei mienh. Weic naaiv meih mbuo zoux m'jangc nyei mienh, mbuo ganh seix zaah mangc gaax mbuo ganh, liuz seix corngh jienv mingh mangc gaax hnangv haaix nor zoux. Nor gorngv se gorngv meih oix benx yietc dauh kuv die, da'yietv nyungc gong meih oix zuqc zoux nyei se meih oix zuqc hnamv meih nyei gu'nguaaz maac. Bieqc hnyouv nyei fai? Oix zoux kuv die se oix zuqc hnamv meih ganh nyei m'sieqv dorn fai meih ganh nyei auv, se hnamv gu'nguaaz nyei maa. Weic haaix diuc oix zuqc hnamv? Se gorngv meih hnamv ninh, meih fiqv ninh, meih cong ninh, meih bouc ninh, fu'jueiv ninh buatc, ninh ziouc hiuv aqv. Gorngv, Ov, kuv m'jangc dorn se hnangv nor. Nyei die mv longc maanc leiz gunv, nyei die mv longc maanc leiz zoux hoic nyei maa, mv la'guaih katv katv nyei hnangv mbuo ong-haanz nor, zoux haeqv nyei maa. Buatc ninh hnamv aa maa, zoux bun mbuo mv gamh nziex m'jangc dorn. Ninh zoux bun mbuo yaac oix lorz dongh naaiv nyungc m'jangc dorn daaih caux mbuo puix seix. Se gorngv meih maaih dorn, dorn yaac oix zuotc jienv meih zoux nyei sic. Nqa'haav hingv ninh maaih jaa, ninh longc auv daaih, ninh yaac oix hnamv ninh nyei auv, ninh yaac oix goux longx ninh nyei auv. Auv se mv zeiz benx ba'nyaih huv, mv zeiz dorh daaih taux mbuo nyei dorngx sueih meih mborqv sueih meih linc, oix hlatv hlatv oix caaiv caaiv. Maaih hnyouv ga'naaiv la'hopv meih zorqv mingh bienv bun ninh nzengc. Maaih hnyouv mv benx nyei jauv meih bun ninh nyiex, meih maaic bun ninh. Fai mingh haaix ndau nzuonx daaih ga'qiex mv benx, qiex jiez nor, haaix jangx auv zoux dorngc meih. Se gorngv meih hnangv nor zoux, mbuo nyei fu'jueiv mv haih ginv kuv mienh caux ninh dorng jaa. Meih zuqc longx-longx nyei hnamv meih wuov dauh auv, dongh meih ginv daaih fai meih domh mienh ginv daaih, fai muoz-doic mbuox meih gorngv wuov dauh caux meih se horpc nyei. Mv gunv haaix dauh ginv, meih ganh ginv, domh mienh ginv, muoz-doic cien-ceqv tengx ginv daaih. Naaiv mv jienv, jienv se meih hnangv haaix meih yaac dingc hnyouv mi'aqv, meih laengz mi'aqv gorngv meih laengz longc wuov dauh zoux meih nyei auv. Weic naaiv, m'jangc dorn nyei gong mv maaih haaix nyungc camv cuotv liuz hnamv meih nyei auv, hnamv meih nyei gu'nguaaz maa. Naaiv se jienv haic nyei oc. Meih mbuo dorng jaa daaih duqv mbu'ziex hnyangx yie mv hiuv. Meih zoux ong mi'aqv fai, zoux taaix mi'aqv fai, fai kuv jaang dorng jaa daaih zoux jienv aa die nyei fai, fai mv gaengh duqv zoux die gu'nguaaz, zoux se yiem jienv aa maa wuov fai, kuv jaang maaih faaux sin fai, fai kuv jaang siang nyei mbenc ziangx hnaangx, mv gaengh maaih haaix nyungc. Mv baac haaix nyungc meih mv haih zoux. mv zuqc nzauh. Mbuo mbenc hnaangx fai mbuo dorng jaa nyei jauv mv zeiz gorngv seix mangc ndaangc, dingc hnoi lauh deix mbuo ziouc aengx haih zoux, aengx haih jiex siang-gorn, mv zeiz. Longx ciouv meih dingc hnyouv meih ginv liuz aqv, meih dorng liuz aqv, meih daaih zuqc mangc jienv laanh sieqv dorn hnamv, mangc jienv laanh sieqv dorn bouc, mangc jienv laanh sieqv dorn yietc liuz yietc seix nyei hlorpv ninh, horv ninh yaac maaih maengc puix ninh. Naaiv mbuo m'jangc dorn zoux nyei gong. Se gorngv meih benx haaix nyungc die, meih benx haaix nyungc die, meih nyei sieqv ginv zuqc wuov nyungc mienh daaih caux ninh nor, nqa'haav hingv meih hnangv daaih nor hnamv. Mbuo nyei sieqv mingh taux mienh nyei dorngx, mienh mangc mbuo nyei sieqv benx nyiec nyei mienh. Mienh a'hneiv mbuo nyei fu'jueiv, maaih haaix nyungc waac doqc waac ciouv ninh mbuo hemx gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei sieqv. Mv gaengh taux nyei ziangh hoc, ngongh dorn mbaang yaac mv hemx, jaux ndonc mbu'ziex norm mbuo yaac mv gorngv haaix dauh, maiv dorngx guaix. Mbuo yungz dungz, dorn duqv dorh deix mv dorh deix, hlo deix mv hlo deix, mbuo mv maaih dorngx guaix. Mv baac mbuo nyei sieqv bieqc taux ninh mbuo nyei dorngx. Se gorngv dungz dorn mbaang fai jai daic, maaih haaix nyungc ninh mbuo gorngv naaiv laaix naaiv dauh mienh nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, meih zoux diex nyei mienh, meih hnangv haaix nor hnamv? Meih zoux diex nyei mienh, meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv meih benx haaix nyungc domh mienh, fu'jueiv ziouc oix ginv wuov nyungc mienh. Hnangv naaic meih zoux kuv die, meih hnamv ninh nyei maa, ninh ziouc oix ginv hnamv ninh wuov dauh m'jangc dorn caux naaiv nyungc mienh dorng jaa. Naaiv benx jienv haic nyei orqc. Meih benx m'jangc dorn, jun-zeiv mienh, mv baac meih oix zuqc caux meih nyei fu'jueiv jiuv deix a'nziaauc, caux ninh mbuo nyienz deix baav, caux ninh mbuo tiux, caux ninh mbuo ndau jiuv a'nziaauc. Maaih deix mbuo qam jienv borngz jaax, mborqv jaax, fai njangx njiec ndau ga'ndiev ndau mingh njangx mingh njangx daaih, fai zoux janx-zaqc caux janx-baeng, meih zunc yie, yie zunc meih, mbuo nyiemc suei deix duqv hingh deix. Naaiv mbuo caux ninh mbuo jiuv, ninh mbuo za'gengh maaih njien-youh. Haaix dauh fu'jueiv duqv ninh nyei diex caux ninh jiuv, ninh za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc. Liuz hnangv nor jiuv naaic nzengc-nzengc camv, m'jangc dorn haih jiuv, m'sieqv dorn mv nangc haih. Weic haaix diuc? M'sieqv dorn naaic mangc jienv gong zoux gauh camv. Mbuo buatc lai-hnaangx yaac zuqc zouv, mbuo buatc nzormc yienv yaac zuqc nzaaux, mbuo buatc lui-houx yaac zuqc nzox, mbuo buatc fu'jueiv yaac zuqc liuc leiz ninh nyei ziex nyungc ga'naaiv. Mbuo ziouc mv maaih haaix hnyouv, mv oix guangc ziangh hoc caux fu'jueiv jiuv. Mv baac zoux diex wuov dauh oix zuqc caux fu'jueiv nyienz. Yaac naaiv mingh mbuo seix samx mangc gaax oc. Haaix dauh fu'jueiv yaac zeiz, da'faanh ninh nyei diex yietv taux, ninh ziouc caux ninh diex jiuv a'nziaauc. Jiuv mborqv jaax yaac duqv, jiuv geh ngongh geh maaz yaac duqv, jiuv ga'naaiv-hngongx yaac duqv, zoux maaiz maaic yaac duqv. Caux ninh die zanc-zanc duqv jiuv a'nziaauc nyei fu'jueiv naaiv, ninh nyei hnyouv maaih wuonv nyei dorngx. Ninh mbuo maaih njien-youh, ninh mbuo haiz maaih domh mienh caux ninh mbuo zoux fu'jueiv nyei sic. Ziouc buonc meih mv oix zoux, mv baac meih zuqc mangc meih nyei fu'jueiv. Fu'jueiv qiemx zuqc a'nziaauc doic. Mbuo mv dungx hnamv gorngv yie maaih nyaanh, yie maaiz norm ga'naaiv daaih bun meih jiuv, maaiz norm cie-dorn daaih bun meih nyienz, maaiz norm jiex-muangh dorn daaih bun meih jiuv a'nziaauc gaux aqv. Mbuo ziouc mv guei mv goux nyei yiem jienv wuov. Fu'jueiv ciouv baeng meih nyei buoz, Aa die daaih naaiv, aa die daaih caux yie, aa die mangc wuov, aa die mangc naaiv. Mbuo zungv haiz youx gau nqemh fu'jueiv qaqv heuc mbuo, zeiz mv zeiz? Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Caux fu'jueiv jiuv nyei ziangh hoc, mv norm ziangh hoc naaiv benx jaaix jiex nyei ziangh hoc. Beiv jiem beiv nyaanh duqv nyei, weic zuqc fu'jueiv mv yietc liuz zoux fu'jueiv. Da'faanh meih longc hnyouv nyei dorh ninh, yienx ninh, longc hnyouv nyei goux ninh, mv dauh fu'jueiv ninh manc-manc hlo jienv mingh, hlo jienv mingh. Ninh mv zeiz yietc liuz caux meih zoux fu'jueiv sic. Ninh mv zeiz yietc liuz oix bun meih caux ninh jiuv a'nziaauc, ninh hlo daaih ninh mv jiuv aqv. Mbuo mienh naaic haih maaih zuoqc doic nyei jauv se yiem mbuo jiuv a'nziaauc. Meih qam yie, yie qam meih. Meih patv yie, yie patv meih. Naaiv zoux bun mbuo zuoqc doic. Hnangv naaic meih zoux diex nyei mienh, meih zuqc jienv jienv caux meih nyei fu'jueiv jiuv a'nziaauc. Mv gunv jiuv haaix nyungc yaac baac, nzunc baav mbuo haiz naaic mv zeiz domh mienh zoux nyei sic, weic zuqc mv norm hoc mbuo mv zeiz zoux domh mienh nyei sic ni. Mbuo zoux fu'jueiv nyei sic. Mbuo benx fu'jueiv mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv fu'jueiv. Fu'jueiv haih zuotc meih nyei nyungc zoux. Nqa'haav hingv ninh zoux domh mienh, ninh yaac zuotc jienv meih zoux. Ninh ginv nyei mienh, ninh oix ginv dongh meih nyungc mienh, weic zuqc haih caux fu'jueiv jiuv a'nziaauc. Caux fu'jueiv nyienz za'gengh benx nyungc jienv haic nyei jauv, mienh muoz-doic aac. Mbuo maaih nyaanh, maaiz duqv ziex nyungc ga'naaiv ndui buangv biauv, div jiex mbuo zoux domh mienh nyei mienh caux fu'jueiv nyienz. Lengc jeiv nyei meih caux fu'jueiv se mbuo m'jangc dorn, die caux fu'jueiv jiuv. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc yie gorngv taux mbuo dorh fu'jueiv nyei ziangh hoc nyei fai? Fu'jueiv faix nyei, buangv hlaax nyei fu'jueiv fai mv gaengh buangv hlaax naaic, ninh bueix jienv njipv jienv m'zing. Mbuo buatc haaix jangx ninh mv hiuv haaix nyungc, mv baac ninh hiuv nyei. Domh mienh taux fatv naaic ninh hiuv nyei. Aa maa taux fatv naaic aa maa suonc nyei fai? Aa maa daaih taux daaih huo ninh gu'kuotv, mangc gaax ninh hnyouv sie nyei fai, bungx yiemx nyei fai, ninh nyei suangx ndorm nyei fai. Die daaih taux naaic die caux ninh mbuo nyienz. Deix jauv naaic die mv hiuv. Hiuv mv baac ninh maiv haih yienc haih zoux. Hnangv nor nor, meih nyei gong se caux ninh juov nziaauc. Die yietv taux fatv naaiv m'zing, fu'jueiv nyei m'zing naaic za'gengh a'hneiv gau, buatc nangh nzengc daaih, oix jiez sin haic aqv. Da'faanh ninh haih jiez sin daaih caux meih tiux, caux meih jiuv naaiv, ninh zungv jiez sin daaih qam jienv meih jaang aqv. Mv baac ninh corc se faix haic, ninh mv gaengh haih zoux. Mv baac ninh oix caux meih nyienz. Weic naaiv maaih dauh baav sieqv dorn gorngv, ninh nyei die naaic mv haih zoux haaix nyungc lorqc, za'gengh haih caux ninh jiuv deix baav a'nziaauc hnangv. Mbuo sieqv dorn mienh aah, mv dungx mangc piex ninh diex caux fu'jueiv jiuv a'nziaauc nyei jauv oc. Naaiv jienv haic nyei. Ninh haih tengx meih hlorpv jienv gu'nguaaz, daaux dangh gu'nguaaz 5 buon, 10 buon, i buo buon. Mbuo daaih ziex tiux zoux dangh mbuo corc duqv nyungc baav gong zeiz nyei saah. Se gorngv mv maaih dauh diex tengx meih hlorpv mv dauh gu'nguaaz, mv gunv 1 buon fai ndaamv-buon fai, meih mingh haaix ndau meih yaac zuqc bungx m'zing mangc jienv, mingh taux haaix meih daaih oix zuqc nyiex jienv, hlorpv jienv, njamh jienv. Hnangv nor nor mbuo gauh mv duqv zoux gong. Mv gunv ninh diex mv haih zoux haaix nyungc camv, mv baac haih caux fu'jueiv jiuv a'nziaauc, caux fu'jueiv nyienz nyei naaiv oix zuqc a'hneiv yaac laengz zingh Ziouv, yaac oix zuqc laengz zingh ninh aqv. Naaiv za'gengh longx haic. Liuz yaac oix zuqc hoqc zoux, zoux nyungc baav dongh waac meih maaih gu'nguaaz sieqv meih mv zoux jiex. Sieqv dorn nzengc-nzengc liouh mba'biei ndaauv nyei orqc. Hnangv naaic mbuo zoux diex nyei mienh, mbuo se tengx mbuo nyei gu'nguaaz sieqv baaic mba'biei mangc gaax, tengx ninh yienc nzunc baav gu'nguaaz suangx mangc gaax, fai tengx ninh nzaatv deix baav baeqc mbuonv fai nzaatv deix baav wuov ga'naaiv tengx mbuo ndopv lo haaix fai tengx ninh nzaaux deix baav haaix nyungc sin dongh wuov hec nyei, cunx jienv matc lo haaix, tengx ninh ndongx muoc ndongx maux, fai tengx ninh muonz guangc, tengx ninh piun-piun nyaiv-nyaiv m'nqorngv, diqv dien haaix nyungc sic dongh waac mbuo haiz mv haih zoux mv baac seix zoux mangc gaax orqc. Se gorngv maaih mba'biei njapv, mba'biei torngv m'zing, mbuo seix mangc gaax, tengx mbuo nyei gu'nguaaz sieqv waan faaux daaih zorqv ga'naaiv njapv jienv fai, fai zorqv ga'naaiv tengx ninh ndoh jienv nyatv jienv fai. Naaiv mbuo zoux diex nyei mienh seix hoqc zoux mangc gaax. Seix tengx ninh daapc heh, buatc ninh daapc heh yangh jauv, ninh haiz ninh nzueic nyei, mv baac mbuo mv ceng yietc joux, mbuo seix caux ninh gorngv deix gu'nguaaz sieqv nyei waac mangc gaax orqc. Yie jangx taux yie mbuo mingh daux nauz nyei biauv liuz ninh nyei sieqv caux faix nyei. Ninh yiem biauv ninh oix japv mba'biei naaiv fai liuz, oix zoux daaih bun ninh nzueic nyei liuz ninh gorngv zuov jienv hitv deix aa die nzuonx daaih mangc. Liuz mbuo yaac zuov jienv hitv deix ninh die nzuonx daaih haih ceng gorngv, Ov, meih nzueic haic niaa, meih mba'biei japv daaih nor. Mv baac ziangh hnoi nyei zuov mv taux, taux daaih ninh die yaac mv jangx zuqc mangc. Ninh tiux mingh oix bun ninh die mangc ninh mba'biei dongh waac duqv japv liuz wuov norm dorngx. Ninh die yaac mv buatc. Mbuo zuqc mbuox ninh die, Ih hnoi ninh japv norm dorngx mba'biei, meih ceng joux ninh maah. Mbuo bingx jienv gorngv, mv zeiz gorngv bun ninh haiz oc. Ninh nyei die yaac baac gorngv, Ov, meih japv mba'biei mi'aqv, nzueic haic niaa. Ov, ninh a'hneiv gau gengh se qam jienv jaang-ndiev mv bungx guangc loh. Sieqv dorn qiemx zuqc mienh ceng oc. Hnangv naaic nor, mbuo zoux diex nyei mienh hoqc ceng deix mbuo nyei gu'nguaaz sieqv mangc gaax, hnangv haaix nor zoux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh nzueic nyei, ninh ziangh horngh nyei, ninh longx nyei. Fai tengx nzaaux sin, faix ziangh hoc mv haih tengx. Mv benx haaix nyungc mbuo mingh ngamv jienv mangc tengx mbiutc deix baav, tengx ninh nzaaux deix buoz-zaangv, fai huo deix ninh nyei zaux haaix norm dorngx dongh wuov mbuo haih tengx nzaaux. Hoqc tengx mbuo nyei gu'nguaaz nzaaux sin aqc nyei lorqc, mv baac mbuo haih hoqc duqv haih nyei. Liuz dauh baav m'jangc dorn zungv gauh haih m'sieqv dorn naaiv. Yie buatc dauh baav m'jangc mienh, ninh nyei m'sieqv dorn yiem hlaax ziangh hoc ninh ganh buov ndie-miev bun sieqv dorn nzaaux. Ninh ganh buov wuom-jorm peux ziangx hlorpv gu'nguaaz dorn mingh nzaaux sin. Naaiv mbuo hoqc duqv nor za'gengh longx haic nyei orqc. Fu'jueiv naaic ninh za'gengh hlo siepv haic. Yiem 1 hnyangx mingh taux 3 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc gaanv jienv bangc naaiv norm ziangh hoc caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh nyei hnyouv haiz maaih lamh kaux. Weic zuqc diex fai zoux m'jangc nyei mienh benx biauv nyei ndau-kaux dorngx, benx biauv nyei ndiouh, benx biauv nyei biauv-ngorh, benx biauv nyei njongc. Yiem go nyei mienh yietv mangc daaih, yietv buatc biauv-ngorh nzueic, buatc buatc waac njongc nzueic wuonv nyei, mv maaih haaix dauh haih mangc piex m'jaa mienh. Weic naaiv mbuo zoux diex nyei mienh, mbuo zuqc hietv hnyouv taux mv douc ziangh hoc, mv dungx bun ninh henh henh zuov wuov jiex mi'aqv. Gu'nguaaz ndongc haaix nyei nyiemv, ndongc haaix nyei nauc, sueih binc ninh maa zoux, mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo oix zuqc hietv hnyouv goux tengx hopv tengx piun deix, weic bun mbuo nyei fu'jueiv mangc mbuo zoux diex nyei mienh benx kuv nyungc zeiv. Fu'jueiv ninh oix caux deix mbuo nyei die gorngv deix a'nziaauc. Mv zeiz gorngv kuov zanc yaac kungx caux maa. Caux maa naaic ninh haiz mv henv, caux maa naaic ninh haiz mau nyei, zoux haaix nyungc yaac haiz mun, zoux haaix nyungc yaac aav dangh mienh yietv zoux henv nor, mbuo haiz noic mv duqv. Ninh oix caux die gorngv deix a'nziaauc, gorngv jatv deix, fai die gorngv gouv bun ninh muangx deix. Naaiv haih tengx duqv zuqc mbuo nyei fu'jueiv haic. Hnangv naaic mbuo zoux die nyei mienh, mbuo zuqc za'gengh lorz ziangh hoc zanc-zanc hopv gu'nguaaz, caux ninh gorngv waac nziaauc, gorngv gouv bun ninh muangx, lorz kuh jatv nyei jauv gorngv bun ninh muangx. Gorngv liuz ninh jatv, mbuo yaac caux jienv ninh jatv. Norm hoc naaic sueih ninh aqv. Muangx nzuih buangv nzengc, muangx hlo gau haah haav nyei mbuo daaih jatv jienv mbuo nyei mingh, mv zuqc nzauh gorngv, Ov, yie hnangv nor zoux aav dangh fu'jueiv mangc piex, fai mienh gorngv doqc. Mv zuqc nzauh, mbuo zoux yietc nyungc domh gong. Jangx jienv orqc, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zoux domh mienh oix zuqc caux fu'jueiv gorngv deix fu'jueiv nyei waac. Mbuo zuqc gaamv gorngv orqc, mv zeiz gorngv zanc-zanc hnangv nor, mv baac maaih ziangh hoc oix zuqc gorngv. Weic zuqc fu'jueiv nyei waac caux domh mienh nyei waac mv fih hnangv. Zeiz nyei saah? Fu'jueiv maaih fu'jueiv nyei waac, domh mienh maaih domh mienh nyei waac. Domh mienh gorngv domh mienh nyei waac fu'jueiv mv bieqc hnyouv. Mv baac fu'jueiv nyei waac naaic mbuo bieqc hnyouv nyei, zeiz nyei fai? Hnangv naaic nor, mbuo mangc gaax, diqv dien sic fu'jueiv waac fangx daaih, mbuo zungv oix mangc yaac aax, zungv haih gorngv doqc nyei, ga'mangc daaih mangc zuangx oix mangc, naaiv waac haaix nyungc, naaiv mangc mv hiuv. Naaiv mbuo zoux doqc fu'jueiv nyei hnyouv mbuo hiuv nyei fai? Mbuo dorh nzuqc mingh guetv ninh mbuo nyei hnyouv, zoux bun ninh mbuo hnyouv mun, haiz ninh mbuo zoux nyei sic maiv maaih lamh longc, haiz ninh mbuo mv maaih buoz-dauh. Mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv waac nziaauc, yaac oix zuqc gorngv fu'jueiv nyei waac. Nzunc baav saaix haaix nyungc yaac zeiz, bun ninh mbuo duqv hingh. Naaiv se mbuo zoux domh mienh nyei mienh horpc zuqc gorngv nyei jauv. Mbuo zanc-zanc fai maaih qangx fai maaih ziangh hoc camv nyei nor, mbuo zuqc qam fu'jueiv, zom fu'jueiv maqc deix. Mbuo mienh naaic faix ziangh hoc naaic mbuo qam mbuo zom nyei, mv baac hlo deix nor mbuo mv nangc qam mbuo nyei fu'jueiv orqc. Fu'jueiv qiemx zuqc mbuo domh mienh qam ninh, zom ninh. Hnangv naaic nor mbuo piun deix mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo domh mienh qam fu'jueiv naaic, maaih yietc nyungc dongh waac, mbuo nyei jorm nyei jauv, mbuo nyei hnyouv nyei sic, mbuo nyei hnamv, yietc zungv naaic ninh haih gan jienv mbuo nyei buoz mingh maan taux mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo zoux diex nyei mienh, meih mbuo zuqc jangx jienv oc. Zanc-zanc lorz ziangh hoc yietv maaih qangx gaanv qam meih nyei fu'jueiv, qam meih nyei gu'nguaaz-sieqv. Dorn yaac qam, mv baac sieqv mbuo yaac zuqc qam. Ninh mbuo hlo deix ninh mbuo mv oix ziangh hoc ninh mbuo ganh simv. Nor hoc ninh mbuo qam aengx ganh nyungc, mbuo mv haih hnangv faix ziangh hoc aqv. Hnangv naaic ninh faix ziangh hoc mv mbu'ziex hnyangx, mbuo mv gaanv qam mv gaanv zom hlo daaih. Se gorngv ninh mv bun meih taux fatv, meih mv duqv gorngv fu'jueiv zingh meih, mv duqv gorngv nqemh fu'jueiv simv meih, fai fu'jueiv naaic lengc meih. Mbuo jiez gorn caux fu'jueiv zuoqc ndaangc. Fai mbuo zoux diex nyei mienh, mbuo zuqc nziaauc, lorz nyungc baav ga'naaiv daaih. Mbuo bienh fai juangc jienv zoux, bienh sai-ziou daaih zuangx biangh, fai nanv nyungc baav ga'naaiv daaih mangc a'nziaauc. Ninh heuc mbuo waac haaix nyungc mbuo caux jienv ninh waac. Waac daaih mv nzueic ninh jatv, mbuo caux jienv ninh jatv. Hnangv naaic mbuo mingh nziaauc liuz, mbuo mingh lorz nyungc baav tengx jienv hnangv maaih deix. Mbuo duqv kungx mbuo dorh jienv ninh mbuo cuotv mingh nziaauc, maaiz beu dorngh daaih nyanc, maaiz hu wuom daaih hopv, maaiz gorngc nyorx daaih bun ninh hopv. Ninh oix haaix nyungc mbuo lorz nyungc baav daaih bun ninh. Liuz mbuo gorngv gouv jiex mingh jiex daaih bun ninh buatc mba'hnoi, buatc norqc, buatc biangh, buatc mbiauh. Mbuo haih dorh deix jauv caux ninh gorngv waac, fu'jueiv a'hneiv yaac caux mbuo zuoqc. Se gorngv mbuo hnangv nor caux jienv mingh nor mv lauh, meih nyei sieqv ninh ziouc haih hlo daaih, ninh ziouc haih benx kuv m'sieqv dorn. Liuz ninh yaac mv caa zuqc m'jangc dorn nyei hnamv. Nzunc baav mbuo buatc sieqv lunx nyei mv baac haih mingh nziaauc. Maaih deix haih dorng jaa, zungv hiuv duqv gorngv dorng jaa naaic dorng daaih zoux haaix nyungc, hnangv haaix nor dorng. Za'naaic nziaauc zuqc, za'naaic longc mi'aqv. zungv mv haih zoux auv yaac mv haih zoux maa. Mv baac se gorngv haaix dauh sieqv ninh nyei die zanc-zanc hnamv ninh, qam ninh, caux ninh gorngv waac, caux ninh nziaauc, mv nyungc sieqv naaiv, ninh hiuv duqv gorngv dorng jaa se hnangv haaix nor dorng. Mv taux ziangh hoc ninh mv mingh lorz, ninh yaac mv la'guaih zoux ninh ganh laanh laanh zanc-zanc nyei bun mienh mangc doqc fai mangc piex. Benx kuv die se benx kuv nyungc zeiv bun meih nyei sieqv buatc. Oix lorz daaih yaac puix duqv ninh nyei mienh seix, weic zuqc ninh buatc ninh nyei die zoux nyungc zeiv. Oix zuqc mbuox ninh nyei maa hnangv haaix nor haih lorz duqv, weic zuqc mbuo lomh nzoih haaix dauh yaac duqv kuv mienh, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv kuv mienh se hnangv haaix nor. Mbuo zuqc mangc yiem biauv. Weic naaiv mbuo zoux die nyei mienh longc jienv haic. Yie jangx duqv maaih buonc ninh nyei die za'gengh suonc, ninh nyei die jienh yaac haih zoux ziex nyungc. Da'faanh ninh yiem biauv nor, ninh haih zouv lai-hnaangx, ninh haih nzox lui-houx, ninh haih fioux biauv, ninh haih mingh ndeic zuangx ga'naaiv, ninh haih dorh mbiauh mingh luic. Maaih haaix nyungc zuqc tong janx maiv ninh yaac haih mingh. Lungh donx nyanc hnaangx zueiz njiec hnaangx dieh ninh ganh dorh daux gaux ndaangc. Liuz ninh caux hmuangv doic gorngv waac longx nyei. Ninh nyei sieqv zanc-zanc buatc ninh nyei die hnangv nor, ninh ziouc naaic aqv, naaic gaax ninh nyei maa, hnangv haaix nor mangc cingx daaih haih mangc duqv cuotv gorngv aa die benx naaiv nyungc longx haic nyei m'jangc dorn. Yie oix duqv mv nyungc m'jangc dorn, yie oix longc mv nyungc m'jangc dorn, mv baac hnangv haaix nor lorz, hnangv haaix nor haih dingc hnyouv. Yie nor maengc mv hnangv aa maa nor longx, mv baac lorqc nzauh heix jienv yie mv lorz mv duqv aa die mv nyungc m'jangc dorn daaih zoux mv nyei m'jangc mienh. Se gorngv mbuo zoux die nyei mienh, mbuo haih zoux taux mv norm hoc, zoux taux mv kang, zoux taux ninh nyei sieqv zungv oix lorz ninh die mv nyungc m'jangc dorn zoux ninh nyei m'jangc dorn nor, meih nyei gong za'gengh zoux duqv dunh yunh haic. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh longx haic nyei. Se gorngv mbuo zoux die jangx jienv oc, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc maaih fu'jueiv mangc jienv mbuo, maaih mbuo m'sieqv dorn yiem hlen buatc jienv. Tov Ziouv tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih bieqc hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv nyei za'eix za'gengh longx jiex. Liuz mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih benx kuv nyungc zeiv bun mienh zuotc gorngv, ov, sienx Ziouv nyei mienh haih benx naaiv nyungc kuv nqox, haih benx naaiv nyungc kuv diex. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun meih mbuo, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.